«Юрган» телеканал шедӧдіс «Рытыв-ойв» кытшса журналистъяслӧн «Сезам» конкурсын вермӧм. Конкурслӧн 21 вося историяын гран-при медводдзаысь вичмис Коми Республикаса телевизионнӧй каналлы. Кыдзи тыдовтчӧ, миянлысь удж вылӧ донъялӧны оз сӧмын республикаын, но и федеральнӧй шӧринын. Невскӧй проспект, журналистъяслӧн керка. Шондіа Петербургӧ локтӧны «Рытыв-Войвыв» кытшса юӧртанторъяслӧн делегацияяс. Вайӧны бӧръя выльторъяс. Кӧнкӧ лымйыс абу на сӧлӧма, а кӧнкӧ збыль гожӧм нин. Татшӧм паськыд федеральнӧй кытш. Шӧр сёрнитанторйыс — Семьялӧн донаторъяс. Семьялӧн воӧ, кодӧс йӧзӧдіс президент, 11 регионысь журналистъяс сёрнитӧны ӧта-мӧд да аудитория водзын висьталӧны, юӧртӧны Семьялӧн зумыдлун йылысь. У нас, кстати, каждой маме вот такой солидный мешочек со всем необходимым для новорожденного малыша выдают вот на первый месяц, чтобы все было сухо, комфортно, как говорится. Так что вот за таким подарком можно к нам приезжать и в Коми рожать. А мне, кстати, такой подарок не дарили еще. И, ну, на самом деле очень классный. Я перед эфиром посмотрела. И если пару лет бы еще сбросить, я бы, может, и за пятым и шестым бы сходила. Ох вы азартная женщина! Да. Форум нуӧдысь, Питерса журналист Роман Герасимов оз дзеб, мый радейтӧ Коми Республикаӧс. Эз ӧтчыд волы, тӧдӧ, кутшӧм лышкыд йӧз тані олӧны. Коми немножко особенное место. Коми торъялана ин. Сэні йӧзыс кужӧны нюмъялігтыр видзӧдны став вылас, бура овны войвылын. Форумлӧн кыпыд здукъяс. Йӧзӧдӧны журналистъяслӧн конкурсын вермысьясӧс, медся вына уджъяс печатайтӧм да телевизионнӧйяс. «Юрган» телеканал йылысь шуӧны медбӧрын кыдзи «Сезам» конкурсын вермысьӧс. Гран-при йӧзӧдӧны «Рытыв-Войвыв» кытшын Россияса президентӧс петкӧдлысь Любовь Совершаева да «Рытыв-Войвывса юӧртанторъяс» ассоциацияӧн юрнуӧдысь Александр Потехин. Наше гран-при присуждается по совокупности работ телеканалу «Юрган», Республика Коми. Ура! Ура! Поздравляем вас! Есть огромное преимущество у этой республики. В ней живут удивительные люди. Люди, которые любят, несмотря на такие суровые условия проживания, свою республику, которые неравнодушны. И что очень приятно, что вы делаете удивительные, красивые репортажи о своей родной, любимой республике. И за это вам отдельный земной поклон. Спасибо, друзья, за такое счастье, за такую оценку и за радость. И спасибо моим коллегам из Республики Коми, которые поддерживают. Мы действительно очень любим нашу Северную Республику. Спасибо. «Рытыв-Войвывлӧн» журналисткӧй «Оскар» позьӧ ӧткодявны суйӧрсайса кинопремиякӧд. Воис нин Сыктывкарӧ. «Юрган» телеканаллӧн шӧр трофей мичмӧдӧ студия да ышӧдӧ творческӧй котыр уджавны водзӧ.